Gɔaa dee lar ci lɔc tɛth. Kɛn ɛn gat kɛl dhɔr. Gat in tuɔɔk kɛ riɛm gɔaa ŋa̱c kɛ. Wala na kac nhial. Wala na kac nhial ay. Ca ka̱rä gɛth ci ŋut tëëdi kiɛ ŋunu. Ala mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala wana nɛ gɛr malɛ. Ɛ di bal. Ala go̱r kɔn ɔ di kɔn pa̱a̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱. Ci kɔn dee go̱r di kɔn dɔ̱. Kɔn kak. Without development. Thilɛ mi lɔr. But mi ci development ban. Jɔɔc ji̱ ŋuɔk kɔn kiɛr kɛ nhial. Ɛn ni raan dee lar ci lɔc tɛth. Ɛn dee mi cieŋ walɛ kä mi ŋa̱a̱r kɛ cieŋ tɛth kä lɔc. Ci kɔn dee lar i̱ cieŋ mi ci lɔc nath jiɛth kɛ ji̱ koc ca kak ca kɛ cɛc. Kɔn mi cieŋ i̱ dan kak ti cɛc kɛ ni piny. Cikɛ cɛc ti rɛl piny. Mi cɛc ni kɛ piny kɛ jɛ ɣöö di ɛ action kum. Number one. Rɛwdɛ. Ɛŋu ɛ ɣöö nɛ nhɔk nɛ yɛn ɣöö nɛ dee wi̱c mi cual i̱ Jukɔ Warda dee wä nhial dee par kɛ wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Ethiopia. Mi jɛ par kɛ wi̱i̱ kɔ̱kiɛn dee jɔɔc inɛnɛ dee tekɛ ti ŋuan ti ji̱kni kɛ ci ma ɣöö nɛ dee nɛ i̱ bɛl. Kiɛ mɔny tam ni dee nɛ kɛ jiäk dee nɛ yio̱w dee nɛ kɛ thol yiër kɛ rɛth. Ci yɛn la guic dama cikɛ tam ni ti kɛ rumors ti ŋuan ti la ti ŋa̱t ti tuɔɔk kɛ rɛth. Lar kɛ jɛ nɛ a i̱ cieŋ caany i̱ mi ca kup i̱ lat ɔ i̱ bikɛ kulɛ wä nikɛ. Kɔn ala gɛp dama di̱i̱t cɛ dee tuɔɔk yiër. Ɛmɛ ni raar bä dee nɛ tekɛ gɛp i̱ thi̱n cikɛ dama ca kup i̱ lat ɔ. Guic jɛ bi nɛ tekɛ gɛp i̱ kä Jukɔ Warda. Ci nɛ bi lɛ defense on other Warda. Kä Warda ni kɔ̱kiɛn. So bi nɛ defend kä Warda mi cual i̱ Jukɔ wä cɛ. So di ni lar ɣöö ci lɔc a tiɛth lo̱ŋ kɛ ɣöö ci kup ri la kɛ ɣöö ci kup ri cɛ bä. Kä kɔn kɛn tëë cɛc bɛl kɔ piny bɛl tëë pi̱i̱th ni kɛ kɔn. So di ni lar ɛ te lɔc mi di̱i̱t thil mi lo̱ŋ ni. So ci lɔc a cɛ tɛth. Thank you, thank you.